Tulong green sea turtles ang sabay-sabay na binuwian sa kadagatan sakop kan Barangay Kawit asin Puliki Bay sa Maanito Albay kan nakaaging Miyerkules. Nangenot sa ginibong pagbuhi si Maanito Mayor Rebecca Chen, asin ang personahes kan Provincial Environmental and Resources Office. Sa impormasyon, natrap sa fish cage asin sa net sa nasambit na kadagatan ang tulong green sea turtles na nahiling kan sarong parasira sa lugar na tulos man na ipinaabot sa kaaraman kan otoridad. Yung dalawa po yung nauna, na-trap kasi siya sa sa fish cage ng fishermen natin sa Kawit. 1, 2, 3. Mag-harvest na sila ng mga fishes nila. Yun yan, kita nila yung dalawang pawikat, kaya save na din nila. Tapos, umaga na for proper documentation and turnover kasi din sa office. Tapos yung pangatlong pawikan na kuha naman is kuha naman sa dagat at siya sa fishing net ng isang fisherman. Sa datos kan opisina, iniyan ika-4 na beses na may na-rescue na green sea turtle sa Saindang Banwaan. Para naman sa mga fisher folks namin dito sa Barangay Kawit, masasabi ko lang po is continue lang po nila yung pag-surrender sa mga endangered species na nakukuha nila kasi nasa process na din po kami ng pag-craft kung paano namin ma-reward or ma-incentivize yung mga taong nag-surrender ng mga nahuhuli nila endangered species. Katakod ka ini, maigot man ang ginigibong pagbabantay kan Municipal Environment and Natural Resources kan Maanito Albay, Coast Guard asin bantay dagat, ngani padagos na maproteksyonan ang mga siring na endangered species na nangangaiponin pag-ataman. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.